Shalom mejuah-juah, man banta kerina, Moria nande kekelengen i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Uga beritanta kerinana, mesehat nge kita kerinana? Puji Tuhan, sehat-sehat kita kerinana. Tuhan Dibata tetap si masu-masu kita kerinana tentuna. Aminna banci jadi melala si harus idahiken kita ya nande, tapi tetap semangat ya, tetap semangat kita kerinana. Bage pe bas wari enda, Tuhan tetap mereken gegeh, semangat si mbaru guna kegeluhenta, guna ndalani wari-wari kegeluhenta i bas doni enda. Sope si dengkehken kerna bahan renungenta, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerna Kata Dibata si kentisik nari ialoken kami, Kam kap Dibata si masu-masusa, Kam kap Dibata si jadi gegeh kami, guna ngasup pe kami, Tuhan, ndalani wari-wari kegeluhen enda i bas perkuah ateNdu saja. Ras KataNdu pe jadi gelemen kami, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, salu kuasa KesahNdu si Badia, si mereken pengertin ku bas pusuh perukuren kami, gelah ngasup kami ngangkai sura-suraNdu, Tuhan, ras ngasup kami guna ndalankenca. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta lit enda dua bagin, si pemena lebe arah Matius 18 ayat 10. Mari dage ras kita memperdiateken kerna Kata Dibata enda, perumpaman kerna biri-biri si bene. Ingetlah, ola la meherga iakapndu kalak si kitik enda, sebab lit kap malekatna si katawari pe natap ku ayo BapangKu si i Surga. E maka, bagin si peduaken i bas 3 Johanes 1 ayat si peempatken. Mari dage siperdiateken Kata Dibata enda, la lit si banci erbahansa ukurku teriahen, asangken megi anak-anakku nggeluh i bas kebujuren. Si bage me kerna bahan renungenta enda, nande kekelengen kami i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Tema bas paksa enda ngergaken anak. Berbicara kita kerna anak, anak tentuna e me pemere Dibata, anugerah Tuhan di tengah-tengah keluarganta. Arah anak si bereken Dibata ku bas jabunta, enda tentuna kita enggo ndat penggelaren i bas dirinta selaku nande. Nande ise kita mo bage dage. Abe kang adi enggo lit kempu-kempu, enggo ka kita jadi nini bage. Jadi arah si me tentuna kita meherga siakap kerna anak-anak si bereken Tuhan Dibata. I bas kita pe meherga iban Tuhan erkiteken anak-anak e, e maka mari dage. Kai nge si harus ilakuken kita bage? Gelah ngasup kita ngergaken anak i bas tengah-tengah jabunta. E maka sope si jawab, mari dage sigargari lebe kerna bahan ogenta enda. Si pemena lebe arah Matius 18 ayat 10. Latar belakangna, i bas pasal 18 ayat 1 seh 9 enda, di mana murid-murid Tuhan Yesus bertanya kepada Yesus, "Kerna siapa yang terbesar dalam kerajaan surga?" Yesus justru memanggil seorang anak kecil dan menempatkannya di tengah-tengah mereka, dan mengatakan bahwa sesungguhnya jika kamu tidak bertobat dan menjadi seperti anak kecil ini, kamu tidak akan masuk ke dalam kerajaan surga. Kai maksudna kata-kata Tuhan Yesus enda? Kepeken di ayat 4 ya, adi i bas bahasa Indonesia, sedangkan barang siapa merendahkan diri dan menjadi seperti anak kecil ini, dialah yang terbesar dalam kerajaan surga. Dapat dimengerti kita bahwa anak kecil adalah sosok yang lemah, sosok yang rendah, tidak memiliki kuasa, sehingga seluruh kehidupannya tetap harus mengandalkan kuasa Tuhan Dibata. Mari kita perhatikan juga di ayat 5 dikatakan, "Dan barang siapa menyambut seorang anak seperti ini dalam nama-Ku," kata Tuhan Yesus, "ia menyambut Aku." Ertina kai? Ertina Tuhan Yesus memihak kepada anak kecil. Tuhan Yesus memihak kepada orang-orang yang lemah seperti anak-anak kecil ini. Dan juga para murid Tuhan Yesus juga diingatkan supaya apa? Tidak menyesatkan atau menganggap rendah anak-anak kecil ini. Mengapa? Jangan menyesatkan anak-anak kecil ini. Karena ada hukumannya. Kalau kita perhatikan di Matius 18 ayat 6 sampai 9 itu ya, kita perhatikan hukumannya adalah yang pertama, lebih baik baginya jika sebuah batu kilangan diikatkan pada lehernya, lalu ia ditenggelamkan ke dalam laut. Itu di ayat 6. Di ayat 7 intinya, celakalah dunia dengan segala penyesatannya. Memang penyesatan harus ada, tetapi celakalah orang yang mengadakannya. Dan di ayat 8, jika tanganmu atau kakimu menyesatkan engkau, penggallah dan buanglah itu, karena lebih baik bagimu masuk ke dalam hidup dengan tangan kudung atau timpang daripada dengan utuh kedua tangan dan kedua kakimu dicampakkan ke dalam api kekal. Dan di ayat 9, dan jika matamu menyesatkan engkau, cungkillah dan buanglah itu, karena lebih baik bagimu masuk ke dalam hidup dengan bermata satu daripada dicampakkan ke dalam api neraka dengan bermata dua. E maka penegasannya di Matius 18 ayat 10, ingatlah, jangan menganggap rendah seorang dari anak-anak kecil ini. Karena Aku berkata kepadamu, ada malaikat mereka di sorga yang selalu memandang wajah Bapa-Ku yang di sorga. Enda ertina betapa berharganya anak-anak kecil ini di mata Tuhan. Ada malaikat Tuhan yang selalu melindungi anak-anak kecil ini. Oleh karenanya, jangan pernah sedikit pun kita menyakiti anak-anak kecil. Dan memang benar bahwa menurut Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak, anak merupakan seseorang yang umurnya belum 18 tahun, termasuk juga yang masih dalam janin. Dan kalau kita perhatikan, nande kekelengen kami, ada usia emas pada diri anak-anak, yaitu pada usia 0 sampai 5 tahun. Di usia ini sangat penting kita selaku orang tua guna memperhatikan pertumbuhan, perkembangan anak-anak kita, baik secara rohaninya terutama, begitupun secara jasmanianya. Dan juga lingkungan sosialnya juga sangat mempengaruhi guna pertumbuhan perkembangan anak-anak kita. E maka si peduaken, i bas bahan renungenta 3 Johanes 1 ayat 4, i ja surat enda i bas pertua nari kepada Gayus si nikelengina. I ja ia ngatakensa, "Bagiku tidak ada sukacita yang lebih besar daripada mendengar bahwa anak-anakku hidup dalam kebenaran." Adi iaplikasikan bas kegeluhenta nande kekelengen kami, tentuna alangkah baiknya dan indahnya ketika kita juga mendengar bahwa anak-anak kita hidup dalam kebenaran, seturut dengan kehendak Tuhan. Aminna ia pe ndauh i bas kita nari. Bas wari Minggu, ia nelpon, ntah kita nelpon selaku kita orang tua, malem ateta. Adi anak-anakta reh ku gereja, ibegikenna kata Dibata, e kap jadi gelemenna. Tapi kinatana si terjadi banci jadi la ka bagi ukurta anak-anakta. Erkiteken ia nggeluh labo i bas kebenaran sue ras kata Dibata. Banci jadi enggo latih siakap, i bas kita pe ngatakensa, ngajarkensa, dungna sipediat me anak-anakta. Uga maka senang kegeluhenna, bage nge ilakokenna, tapi e la sue bagi si ngena ate Tuhan. Ertina kita nggak mau tahu lagi, begitu ya. Kita enggo masa bodoh nandangi masa depan anak-anakta. Nande kekelengen kami, adina kita merenungken, anak e, e me bagi kertas putih. Warna kai ateta si ban kita warnana guna masa depan anak-anakta? Tuhu, penting kal kita ngergahken anak-anak. Kuga carana? Mari, bereken tugas ras tanggung jawab si tetep wari, kerna dahin-dahin si harus idungina. Gelah alu bage, reh dewasana anak-anakta. Bage pe adi banci, ula min kita orang tua hanya mereken tugas tanggung jawab hanya erlajar saja. Tapi dahin-dahin rutin i bas tengah-tengah jabu, langa kita ngasup ngaturkensa man anak-anakta. Ya, ia hanya erlajar saja. Adi dahin-dahin bas rumah, enggo ia aku saja. Ula bage kita selaku nande. Penting memang, ia erlajar, nikapken kerina PR-PR-na i bas sekolah nari, i bas lesna nari. Tapi, i bas dahin tugas ras tanggung jawab i bas rumah pe, penting nge enda. Gelahna kai? Kepeken kita Sididik anak-anakta mulai kin kitik-kitikna nari i bas rumah. Adi siendesken dahin-dahin i bas rumah e man bana, tentuna enda guna masa depanna nande kekelengen kami. Erjabu pe ia, iingetna bahwa kitik-kitikna nari enggo iajari orang tuana ia, bahwa ngasup ia kepeken, dahiken dahin i bas rumah, baik anak dilaki bage pe anak diberu, seri lebe-lebenta. Erkiteken anak-anakta enda meherga i bas Tuhan Dibata nari. Mari nande kekelengen kami kerina, erlajar kita guna ngergaken anak-anak si enggo bereken Tuhan Dibata ku bas kegeluhenta. Mari sipahami anak-anakta kerinana, sibereken pe pengertin man anak-anakta. Adi bagenda ibahanndu, nakku, jadina bagenda, uga pa pe mengerti nge ia kerinana i bas kuasa Kesah Si Badia nari. E maka sue ras Almanak GBKP, i bas tanggal 18 April 2024 siperingeti me kerna HUT KKR se-GBKP ras sehna Berita Si Meriah si pe-134 tahunken. Mari, siban aksi si mehuli man anak-anakta KKR secara khusus, ntah ngelitken alat peraga guna sekolah mingguna contohna, bereken ka man guru-guruna, gelahna anak-anakta enda pe reh semangatna contohna. Situhuna enggo nge ia semangat, tapi gelahna reh semangatna. Bagenda me kerna bahan renungenta i bas wari enda, mari dage ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerna kebenaren katandu si enggo ibegiken kami. Kam kap Dibata si masu-masu kerina kami selaku nande, gelah reh ngasupna kami guna ngergaken anak-anak si enggo berekenndu ku bas kegeluhen kami. Tetap Kam kap Dibata si jadi gegeh kami. Bujur Bapa si ni Surga, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu.